Illup iluani arsaannermi futsalimi International Futsal Cup Brasiliami pisoq kalaallit peqataaffigisaat maanna malinnaaffigeqqissallugu piareerpugut. Nunarsuarmi nummer 30 ilissisimagallartut kalaallit unammivaata Afghanistan. Muminnissaq sioqqullunga arsaanneranni kalaallit 1-0 siuartillugit isertitsisuuvoq Niklas Taastrup Johansen. Aajuna. Taava tamatuma kingorna Afghanistanimiut unammisut naligiitsilerlugit. 1-1-imut isertitsinikuupput. Tamatumali kingorna kalaallit 2-1-imut siuartillugit. Philip Holmene kalaallinik isertitsisuuvoq. Taava 2-2-mut naligiikkallartoqalereersoq aamma Philip Holmenip isertitaa. 2-2-mut naligiikkallartoqalereersoq mumilivinnermi sekundit ataaseq marlunnguit taamaallaat amigaataasut Afghanistanimiut isertitsipput teqeqquaniit aallartitsinermi Paarsap qimaallannerinaani taamaasillutik isertitsillutik. Unamminerup aallartinnerani kalaallit isersimaqqaartui mumereernermi isersimaqqaaqqinniarput. Tassaasut målimiittoq Aqqaluaq Eivind Møller Lund, Carl Louis Sandgren, Niklas Taastrup Johansen, Kali Fleischer aamma Lars-Erik Reimer. Kalaallit unamminermi arsamik aallartitseqqaartuunikuummata maanna mumereernermi Afghanistanimiut siulliullutik arsamik aallartitsissapput. Paarlatsissamaatit ilaat isersimaqataasut ilaata atisaanut assingusumik ateqarsimannguatsiarmat soorlu atiseqqullugu dommeri ussersortoq. Tassalu mumereernermi arsarnerat aallartippoq. Niklas Johansen. Lars-Erik Reimer. Periarfissarsileraluarput uani Niklas Johansenip asserlualaavippaa. Muminnissaq sioqqullugu Afghanistanimi nummer 9-mi kiatilik Amir Kanbari aamma ataatsimik isertitsisuusoq isertitseriaqattaarniartutut inissisimakannerneruvoq. Unamminerup aallarteqqaarnerata nalaani kalaallit pingaartumik assersuinerat ingerlalluataartorujussuunikuuvoq. Sinaaniit Afghanistan arsamik aallartitsissaaq, ajunalu Kanbari eqqaatsiangarput isertitseriallattaasoq. Kalaallit arsartui arlallit ataatsikkut taarserneqarput. Anitsiaq Davidsen. Assigilamut. Assigila Abelsen. Patrick Frederiksenimut. Anitivik. Bendel Collin. Tassa Angutivik suli inuusuttuaraavoq, taamaattumik arsaattartutut killiffia maannaanngitsorujussuuvoq. Angutini inersimasuni nunani allani unammisartuni peqataasalereernikuugami aamma kalaallit arsartui arlaqarput. Suli ukioqqortunatik maannaanngitsorujussuarmik killiffeqalereersut. Arsamik ingerlatsiniartoq uani Inatsisartut Davidsenip naallermagu. Ajornartorsiorsummik nittaaviginninnermik kinguneqartumik Afghanistanimiut frisparkertussanngortinneqarput. Takanna anisimagaluartoq aamma kalaallit arsartui isertannissaminnut qanoq iliuuserisinnaasaminnik aamma eqqartuipallattannguatsiarput. Attorneqarpiaratik ilai orlusuusaapallattaramik. Aqqaluaq Qaavinni Ulalinnik una sinipallattorujussuuaa. Inatsiaq Davidsen aamma angutivittulli ukioqqortuunngilaq. Inersimasunili unammisartuni aamma peqataalluartorujussuanngoreerluni. Aqqaluaq ippassaq Brasiliamiunut unamminerminni arsarluarnikuutigalugu ullumikkut tunniussinerliullattaalaarpoq. Søren Kreutzmann takanna piareerpoq. Unamminnissaq sioqqullugu arsarneranni minutsit siulliit arlalissuit isertitsisoqaratik naliingaatsiarlutik minutsialuit ingerlammersoreersut aatsaat unamminnissaq sioqqullugu isertitut katillugit tallimaasut isertinneqarnikuupput, sivisungaatsiartumik 0-0-eqqareersut. Maani minutsit pingasut sinnerlugit tassa aamma ingerlareerikatapput niuereernermi. Søren Kreutzmannip arsaq panerliormagu Afghanistan sinaaniit aallartitsivoq. Målmandinut qulaallugu Søren Kreutzmann isertitsivoq. Unammisut naligiitsinerlugit. Aajuna tunniussinerliortoqarnera taakkunannga Søren Kreutzmann inissillualaavilluni isertitsivoq. Tassalu tamarmik pingasoqarlutik naligiipput, minutsit sisamat ingerlareersut mumereernermi. Mumikkamik Afghanistan siuaqqavoq 3-2, uanilu aamma siuaqqipput. Nummer 11 kiatilik Mohammad Muradi isertitsisoralugu. Tassa assersuinikkut piariinngitsuugallannerit una tamalaat futsalimi unammineranni Tassa taamatut kinguneqariataarsinnaasarput. Aamma uani tunniussinerliortoqarneratigut Afghanistanimiut periarfissarsilaavissoraluarput. Qujanartumilli. Uniorlutik. Niklas Johansen. Aamma periarfissarsiorniassavaa. Kaali Fleischerimut. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarpaa. Sakkortuumik tunisinermigut. Aamma kalaallit isertitaat siulleq Kaali Fleischerip Niklas Johansenimut tunniussineratigut pivoq. Afghanistan maannakkut periarfissarsiorpoq. Kaali Fleischerip arsaangajalluinnaqqissaarpai. Kalaallit anføreriat seeqqumigut annertuumik suliaritittariaqarnikuulluni qujanartumik taanna ajoquseqqanini qaangerluarsimarpasippaa. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Lars-Erik Reimerimut. Aana isertitseriarmat periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq, tikorluanit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Aamma. Aamma kalaallit kingulliullutik arsaq artorsimavaat. Taamaattumik måli saanniit Afghanistanimiut arsamik aallartitsineqarlutik. Taanna nunarsuarmi 30 kalaallit unammillerluartorujussuuaat. Sinaani kalaallit arsamik aallartitsissapput. Rashid Abelsen. Aqqaluaq Eivind Møller Lundimut. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Måli saanni Patrick Frederiksen periarfissarsingajaavippoq. Rashid Abelsen. Philip Holmimut tunniusseriarniarnermini iluatsitsinngilaq. Aallarusserialeraluarnera takutiviup uani aatsaannaq atornerluareeraa minutsit arfineq-marluk sinnerlugit. Niuereernermi ingerlareersut Afghanistan periarfissarsiornialerpoq. Målmandip siuaqqaneratigut periarfissaq takkukku kalaallit atorluarlugit Søren Kreutzmann isertitsisorinikuuaat. Aammalumi aatsaannguaq Philip Holmene misiliigaluarluni. Timersortarfissuaq innukkiartuaartoq kina sinnerulaartukkut. Brasilia aamma Iran unammisussaammata. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Periarfissarsiorpoq. Ezekiel Abelsen. Arsaq sinaanut anereersimavoq. Kalaallit periarfissarsiorpassi. Periarfissarsiorpassi. Aakka. Taqqaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Nummer 17 kiatili kalaallinik maanna isersimaqataasoq Hans Karl Berthelsen. Sinerliortoqangajavikkaluarpoq. Tassa kukkuluttornerit annertunngikkaluit uani unamminermi aalajangiisoqataariaannaapput. Søren Kreutzmann arsamik tigusigaluartoq orlitinneqarmat. Kalaallit frisparkertussanngortinneqarput. Mika Thyssen, nummer 14. Kalaallit aamma maannakkut isersimaqataavoq. Søren Kreutzmann periarfissarsiornialeraluarpoq. Minutsit qulingajaat ingerlareersimalerput mumereernermi. Afghanistanimiit isertitseriarnermini takusariarput Aqqaluaq Eivind Møller Lundip piareersimaffigilluarpai. Taqqalu taanngitsoorneqaallattoq. Isertitsivoq. Hussein Ahmadi. Taamaasillutillu Afghanistanimi tallimaraarlutik siuarput. Uani unamminermi marloriarlutik kalaallit målimik ataatsimik siuaqqagaluartareersut. Tassa piareersimanngitsuugallannerit, paassanik akutiginninngitsuugallannerit. Taamatut isertitsiffigineqarnermik marlusseriarlutik kinguneqarput. Niklas Johansen periarfissarsiorniaraluarpoq. Afghanistan arsamik tuniorarniarnermini iluatsitsiginerorsuk Kalaallit Nunaannikkut periarfissarsiornialerput. Minutsit kunngiluat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Niklas Thorstrup Johansen. Lars-Erik Reimerimut. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Maannakkut periarfissarsiorpoq, minutsit qulingiluaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Aqagu kalaallit unammisassaat Iran nunarsuarmi pikkorinnerit allattorsimaffianni normu seksitut inissisimammat ilimagisariaqassavarput ullumikkut kalaallit unammisaanniit Afghanistanimiit sakkortunerungaatsiarumaartut. Aqqaluaq Eivind Møller Lund ukkuarpasippoq tunniuteriakkit iluatsinngitsoorlugu. Periarfissarujussuarmik ulinngitsuat periarfissarsigaluarpoq. Kalaallit arsamik aallartitsipallanniartut Muhammad Mahadip atornersormagit Aqqaluaq Eivind Møller Lundip uani arsamik aallartitseriarnissaanut atornersorsuinerani. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Assut målmandi siuaqataaqqammat sukkasuumik saassusseriataarnikkut kalaallit periarfissarsiornialeraluarnerat taamaasilluni akornuseramiuk. Minutsit kingulliit tunniussinerliornerit arlaqarput kalaallit tungaanniit. Qanormita Afghanistanimiut iviarniassappat. Målmandip siuaqqammat Aqqaluaq Eivind Møller Lund isigigaluarpoq. Afghanistanimiut suli isertitsinngitsut kalaallit isertitseqqissinnaagunik pissatsiallaatigissanguatsiarunaraluaqaat. Tamanili pissappat tunniussinerliornerit ikinnerpaaffianniitinniartariaqassavaat. Afghanistan periarfissarsiorpoq. Philip Holmene. Hans Karl Berthelsenimut. Arsartumut paarlaappoq Søren Kreutzmann maannakkut isersimaqataaqqilermat. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput, Hans Karl Berthelsen takanna piareerpoq. Hans Karl Berthelsen. Saavimminut inissilluaraangamiuk aamma isimmitsillaqqissoq misiliigaluarpoq. Imaluunniit niorlugit. Aqqaluaq Eivind Møller Lundip Iserteriagaq ajunngivissaq assillualaavippaa aatsaaginnaq, tassa minutsit arfinilinniarput unamminerup naammassinissaanut. Nunilivinnermut takunikuuarput tikoqquaniit aallartitsinermi piareersimanngitsuugallartoqarneratigut Afghanistanimiut isertitsisut. Aamma aatsaaginnaq pakasaangajalluinnaqqissaarput. Minutsit arfiniliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Suli kalaallit takugumateriarnissaminnut piffissaqarput minutsit arfinillit tunulaaraluarai futsalimi piffissaq taanna sivisusinnaavoq. Afghanistanimiut kingulliulluni arsaq qattoqqaa, taamaattumik kalaallit sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Mika Thyssen aakani piareerpoq. Minutsit tallimaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nunarsuarmi normu 30-usunut kalaallit unammillerluartorujussuupput. Piareersimanngitsuugallannertigut isertitsiffigineqarnerit taakku uani unamminermi nalituniarunarput. Lars-Erik Reimer. Kalaallit periarfissarsilaavikkaluarput Afghanistanimiut målimiittuata asseqqarluinnagaanik. Aana Lars-Erik Reimerip isertitseriaraluarnera aamma utersaarnera Nuuk Niels Johansenip iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Lars-Erik Reimer pisinigaluarpoq, ajunalu kalaallit isertitsipput, Kaali Fleischer isertitsisoralu. Lars-Erik Reimerip iserteriagaa utersaartoq Kaali Fleischerip isertippaa. Aajuna. Iliussani blokkinut qernertunut ulikartoqalaartariaqassagunarpoq. Quppasertut. Quppasertoqallattaassaarmi kalaallit nikutitsilluartut arlaqarmata. Isertitat agguataarluarneqarnikuupput Kaali Fleischer, Søren Kreutzmann, Niklas Johansen, taavalu aamma Philip Holmimut. Tassa Lars-Erik Reimer isimmitsilleqqimmat arsaq isinngippat utersaartoq. Kalaallit periarfissarsissutigiilluarsinnaavaat. Tamannaluunniit takuarput Kaali Fleischerip isertitsinerani. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Minutsit pingasut aningaataapput. Arsaq aninngitsoq målimiittuata imaluunniit aap. Anisimooq Ole Sandip aallartinneqarluni. Kisianni minutsit kingulliit kalaallit arsamik tigummineruleqqeqqapput. Minutsit pingasuinnaapput kingulliit iluatsillugu. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Aammalu frisparkiussanngitsoq dommeri naligiivoq. Minutsit marluk iluanni suli ilaana naligiinneq angumerikuttoorsinnaavaat. Afghanistanimiut arsartuit arlallit ukioqqortunngillat aamma ivimiit allattorsimaffiat malillugu unapassunneqareerami aningallalaartariaqassaaq. Ivimiit allattorsimaffiat malillugu nunanut tamalaani unammisaqataasarnerminni misilittakkatigut ilai misilittagaqarujussuanngillat Afghanistanimiut maanna International Futsal Forbund peqataatitaanni. Aqqussua Afghanistanimiut Brasiliameereersimanngikkunik illersuiartorsimapput. Minutsit marluinnaapput. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Autavik. Philip Holmene. Patrick Frederiksen. Søren Kreutzmann. Ineri Afghanistanimiunit attorneqanngilaq. Aamma Afghanistanimiut nallakallattaalerput. Ammausumi soorlu passunneqartariaqanngikkaluartut. Talusoorpoq. Pasilernerup pianik. Taamaakkuni aamma passunneqareerami aningallalaartariaqassaaq. Pasilernerup kingunerani tamanna pippat. Unammisatik qasulermata kalaallit tamanna periarfissarsissutigilluarniassagaat. Suli minutsi sekundillu 22 iluanni periarfissarsiorsinnaalluarput. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Misiliisinnaavat aamma untoraarpai. Ajunngivissumik Aqqaluaq Eivind Møller Lund isertitseriaraluarpoq. Lars-Erik Reimer. Niklas Johansen. Aamma tunniussinerluarneq kinguneqarpallaarnikuunngitsoq Aqqaluaq Qaavimmiinnaniin. Qujanarujussuaq. Sekundit 47-innanngorput. Unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Team timeout. Afghanistanimiunit piumasarineqarpoq. قبلا اینا رو توی تمرین کار کردیم. جواد، خب؟ پاسی که داد به این نگه می‌داره. اگه آمد رو میده عقب. خب تو وایسا عقب‌تر. اینجا وایسا که بتونی از اینجا بیای. اگه یارو آمد دیدی با سرعت داره میاد، ممکن می‌گیره. اما اول یا بده به این یا بلند بده، بذار بره بیرون. اصلا بیرونم رفت اشکال نداره. چون تایم تا اونا بیان سمت دروازه‌مون. اگه نیومد میرم وسط. آره. نگاه، الان ما که 2-2 وایسادیم، گلر شوت زد، خوبم زد. همون 1-2-1 با فاصله عقب‌تر وایسین. به اون کاپیتانه که توپ می‌رسه تو پنج، اون ریسک می‌کنه. حواستون باشه. برو، ببندین اون شوت. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni mumilivinnermi arsaq unitsikkallariarlugu sinaaniit aallarteqqinnerani Afghanistanimiut isertitsinerani kinguneqartumik pisoqarnikuuvoq. Neriuppugut tamanna pissanngitsoq unamminerup naammassilivinnerani. Kalaallit nukingertariaqarput angumateqqinniassagunik. Teqeqquaniit aallartitsissapput anguinnarsiorlugulu. Sekundit 15-iinnanngorput. Ajornakusoortorujussuanngorpoq. Angumateqqeriarnissaq Eliassen nunarsuarmi normu 30-nut. Kalaallit unamminerminni takutitsilluaqaat. Piareersimanngitsuugallannerit unamminermi taama naligiiffiutigisumik tassa taama naligiiffigisinnaapput. Imaluunniit tunniussinerluugallannerit. Tassalu unamminermi piffissaliunneqartoq naammassivoq. Afghanistanimiut ajugaapput. Tallimariarlutik. Kalaallit sisamaraartut. Kalaallit isertitsisorivaat Niklas Johansen, Philip Holmene, Søren Kreutzmann aamma Kali Fleischer. Unammillersualaavikkaluarpaat nunarsuarmi nummer 30. Kisianni aamma misilittakkatigut una ilinniarfigingaatsiarsimassagaat qularnanngilaq. Futsalimi piareersimanngitsuugallannerit qanoq kinguneqarsinnaasut takugamikku aajuna kalaallit isertitaat siulleq. Taavalu naligiilissutaasumik 1-1-imut Afghanistanimiut isertitaat tunniussinerliornerup kingorna pisoq. Taava aajuna Philip Holmenip isertitaa 2-1-imut. Taavalu naligiikkallartilerlugit 2-2-mut muminnissaq qanillisoq. Afghanistanimiut isertitsipput. Tassalu aamma mumilivinnermi una piareerinngitsuugallanneq isertitsiffigineqarnermi taamatut kinguneqarluni. Sekundit marluinnaannguaq kinguleruttut Søren Kreutzmannip isertitaa. 3-3-mut naligiikkallartilerlugit. Aajunalu isertitsinerisa Kinguninngua arsap aallartinneraniit sekunderpallanngitsut ingerlareerneranni Afghanistanimiut siuaqqipput. 4-3-mut. Taava una Kaali Fleischerip isertitaa. Aakakkua kalaallit isiginnaartunut. Ilaa qujapput kisianni aamma ilungersoreernermi arpallutik nukiit qasukkarsalaartarpaat takanna aamma Brasiliamiunut tassa aamma alutornaqarpalukkami kalaallit arsittut. Tassa taamaasilluni nammineq naammassivoq Afghanistan tallimaraarpoq kalaallit sisamaraartut. Aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut unamminermi aallartittussami kalaallit unammissavaat nunarsuarmi normu seksiutut inissisimagallartut. Iran unnuk manna kalaallit unammisaanniit Afghanistanimiunit taakku sukalanerunissaat ilimagisinnaalluarparput, neriuppugulli aamma aqagu kalaallit arsarluaqqikkumaartut pissaalluta taanna pisussaq utaqqiinnarsinnaavarput, qujanarlu unnuk manna malinnaaqataagassi.